Alright, umwancho mutegereri boigo umwancho umurigereri okisi FM ekero chingeki chitogenda tega chitaikando chiachire chibutokete mirongo ebere na ibere chinsani sano chebono mambia kadot ekero okurigereri igaiga nogo kwenekeri kuna amangana nigali byali tukoli alero ntwate abantu abwate igaiga omogeni imeye studio ase twarenge gocha kukwanira parental responsibility anene mono ase togoteba na child custody ningo bwenete koegwa obwene bwoko tigara no mwana kero kende ekere family yabutokire ekere family yabunekire ningo kogenda no mwana gusi ningo kulinda abana egatiye bintu nibyo no yataliye kero family yo kaya butokire stesi kero kende ndiroro konyora umwana konyoru out of wedlock konyoru musubati no mungwana mbabwate obusani ya chance ng'omwana akorereki utokire ningo bwente ko menya no mwana ngo bwente ko take responsibility omwana oyo okay asante sana gose kero kende kwanyora omwana ega onyoriru iswe nyomo abantu banyoriru omwana bataranyomana kwanyora kero kende baimukiye getambo kero kyo gukora kiyukonyomana ngobwate responsibility y'umwana oyo. Asante sana mwancho mutegereri nabo igomurigereria okisi FM togoteba nagali litukulia lero kero turachikoya kwanira ayaonsi ase enchireye ntubwate igaiga omowakili imeye studio nabo igo oyore omworokia bwerichiko ase arachiko tobeka eyemaseyemo iri gutumanyina na kiri chikerindirieri nabo igo oboene bwa bana guse responsibility chia omogaka no mongina asenyomo naonene mono inaki arachiko toire yemaseyemo nigo tumubwate igaiga advocate Obwogi Jonathan oyora achiko toire eyemaseyemo mwancho mutegereri magenito imeye studio nigo turachiko so eyemaseyemo karibu sana. Asante. Eyenero enkane yo mugusiti nkomanyana kwanyu kuikaga karibu. Ya nilitanganiria negocha. Okay. Karibu sana natoko berero guroga igebitu nebyamenyinkwa ase naboigo nuotore live chinga kimneche semeli ya YouTube ya Kiss FM naboigo Facebook ase page ya Kiss FM. Nenge gusaba orante beri mutegereria uito naboigo murigereria amalieta ukamili. Asa malieta nkuru kwa Ombati Obwogi Jonathan. Yes. Muna wate abanchere no mworoki weri chiko ase Strathmore University na Riara University na boigo na ande nimbwate Elo Farm ari Nairobi kuru kwa Obwogi J and Company Advocates nkairega daraja mbili mwana bwe town I know you town okay abana be town bali tokori ne gali tuamanya bwe town tintu togotara bwe town Igo bali tokubangisa bali na kitoko. We nugo ikamwe bange. Nefe no rocha siri. Sawa. Karibu sana ase litukolia lero togo wakirambia mona sogwika no gusabitega gwikirana tonya kurigere na ki ebinte bia lichi kweli go change every time. Kero kurigereria. Na nene moniga egento kerete liberera eyemaiga ya Justus Ngugi goteba buna abaga kaboniga nkwegwa bale liba nkwegwa bale libagali lyo koira abana bwo bulindi bwa abana no nyabale below 9 years. Eli anene moniga toletere gatugura maiso saji toligereri na ki na kiebinte byarenge mbabwate libage inkikonya abumaega batalenge kwegwa libaga lyo koira abana bali bali no below 9 years ekero rangles che family cha tokire family yabo ne kiregali gose nonya kende kyabere. Karibu sana ntagete to chakirega igatorigere naki ase enyomo responsibility cyo mugaka ne cyo mongina nchirichi nabo igotomanye oboene obuli rights cyabana biamona. Asante sana. Richiko ase kurigere katiba yetu 2010 nkoere chinguru sana family. Richikiriko tabanga family nero nguzo ye society. It starts from the family. Unabona omogusi rieto mogusi gose kabilo mogusi ego chaka kurwa se family bono state gose serikali nero ne wate duty yo make sure ngana ki ya protect the family lakini kere family ya sambaratikre ngigeko ba abantu konyora mono konyora nga bago tigara bachandegete na abana kwarorire nakigeko gera dichi kondiro specifically di ko protect abana diko ba chinguru and ya make sure ngana ki onye abaire batiganire osebono lia tabanga onye mwanya oliro mwana motaranyo mana kwarorire dichi kiriko tangana ki omwana goika aegwe
ase gesongo tubiga songo ngento ngere kona best interest of the child. Yes. Ukurigana ki ingikira nyara ko konyo mwana mono. Ngikerekia asobuge mu mwana. Igo ngikerekia asobuge mu mwana. Yes. Justice Ngugi genta kwanete tareine umutinyi oyo. Ari Nakuru tari gento kekeni. Yes. Tabangana Igo parental responsibility ere equal. Yes. Kwarorira nande kerere equal best interest of the child ego ikewe ebe rororo. Yes. Kurigerengana ki omwana kero ko tabanga kurigerere nkikere ki asare kurigerengana ki ngobwata chibesa. Yes. Ngo ase omaete tsari chibasyo environment go ikebengia. Yes. Onyo ko bwato moibuli romore kwarorira ego ikechiko affect omwana psychological. Yes. Ukirigirana ki ngoko ego bono responsibility. Nande ningo obwate chingaki chise nicho bwana. Tali umete na bora twali chibesa but you are not there. You are not available. Inkano nyanyomba ogocha gusendi moto korere week. Is that okay? Igo bona saba tegereri ngendo nali ko batebengana ki no kubaira se esto history. Yes. Erire banyara kumanyana ki ngaitua rure. Na ngaitua chiri bakatwachirega. Okay. Warorire. Kera tugo chaka kare yarengana ki omwana ore inse miaka batete miaka 6. Yes. Omwana ore inse miaka 6 wenda kuba nangina. Egente ketangana ki are kogera yaba igo nego karana ki omonto gonki omwana nomo omongina no mwana bwenta gonke. Yes. Warire. Na nego karana ki most of the time to mother tongue. Yes. Because omwalimu mutanga nibo mwana ningo no mongina omosubati mo igo. Yes. Bono igo ifadanga yagucha kumukwanira mwana omwibonera mungina kumatebina mama lakini mwana utanga na tata igo bono lichikiri tobwate sana eturu setia saba koloni. Okay. Warori aba koloni ngendo kire bare ko nga 10 years doctrine. Okay. 10 years doctrine yara tabana ki omwana orenze miaka 6 awenta koba nangina erinda nyara como agata. Yes. Na como kinia. Warori mara nyingi bona senge njaba sacho maite bare ko ganda iskobachi kuligi. Yes. Maite mo sacha ko rukumo sacha agochiko ndo sacha. Warori. Yes. Lakini bono society ya chenchiri nabangine barenge kobera nyumba bakunga baro nande re tukolera mwancho mutege no murigereria erire TBT ukwana tore kara bangina erire lakini boni gabi ya chenchiri buna wate abantu bachire school kadoti mekara stance ngapi yako cha kwenda kitchen. Okay. Akiagara ngana kibakuru kwa abarugi abakuruga warorire lakini boni mtu bya chenchiri warorire eso society abere ngana ki bono wikabatu wa equality moswati agote na injengo ganda ni sikona bono kere binte bya chenchi bono bya gonchoreria bono lichiko ligatanga bono wikaturiga lichiko goikaligenda ne society kabisa warorire lichiko ndiko baliyo kaliete ne liyo egeko na abantu liko govern kabisa bono bagatanga because of that is happening 2010 yes omwana goikaligereri kulingana first ne chibesa warorire amahitaji omwana echibesa kebongo psychologically warorire na andurigereria environment warorire ngaki asare ngakiare. Yes. Na kiko bona tukora best interest. Onyo musubati. Nero ranyare kwena neyo. Nero bwato weze yo. Omwana obera no musubati. Yes. Warorire. Onyo musacha nero bwate yo obera omwana. Lakini ngende ikyo nkeri ase lijiko. Yes. Ngendo ngere tukora common law. Ngendo kemanjire. Warorire. Ketarali kwa. Yes. One ngendo Joel Ngugi akorete. No kerago ke ngakiona kago kirotota kwarore igemine tingana ki bono kyabere lichiko mono ego tabanga bono omosacha na bagotwara oburendi bwo mwana bono ore inse miaka
miaka kianda. Is that now a parental responsibility or custody? In custody. The custody. Yeah, and again don't think tena ne goteba parental responsibility ne gen tekiagare. Omongina nare nkaka aliyo tametine kini hiki parental responsibility. Can you be able to explain what just omongina matena kini hiki parental responsibility? Yeah. Parental responsibility ne tekiagare. Parode. Yes. Ekere imeyaye oborendi bo mwana mboro. Parode custody ngana ki custody maite abanda bankere bako custody bako ngendo ko physical custody otwaro mwana abere naye. Lakini custody teriyo kanga physical. Parode custody na abene na ari no muntu mungao. Watu ari genta basungu bakoruka visitation rights. Parode kwagenda komorora. Maite nyumandara chaga na bana te yumungu na itenga ngo chande discussion ye onde byo maite basbati bako chabaira abana batagotusakura. Like kusbati abwato mwana ako commanding pero motienye toma pesa. Toma pesa gete. Kubeka child support. Igo. Watu ma evesa kwali ndiro mwana oyo. But actually it's good. After itiguna 9 years and below kana bakutora custody abasbati abange mbara ro kunyo bono bakutumeka umwana buna enchera eyo konyorebe. Actually sasa kwa watu kwa umwana de tukunyomebe. Tomebes. Akadai ogando binetu. Kingi arete mujando sana. Oko bagotebana nao umuga ko yokonyanko nkomo ngentereri no mwana. Umwana nkoko irande ntango kareta cha besa umwana child support nini. Now egente ke kareta aba ngina bande kereto kunya kuligeri baliba konya bagutumeka abana kwenyorere bese nigo baba so bitter on that okuba kiroko inyora eliriba etetina nao abaga akabairu custody se mambia yo mugaka nare imeya nakuro chete akaibo mwana yo 2 years atebete konyora sire because yes nabokorosa kero mutienye besa gwaka nakuru guchigari ne tambe okuba nama etena niga abekire child support egente kibone kero giachiriga does it mean na nigo bono kigo chikokora income yaba swati abande ko not only that okay not only that this guy onyore custody yo mwana omoswati igana be ebo ere gotoma gotomero mugako gechibesa ne chukolendo mwana You are very possible. Yes. Nande again take tangani nyuma nonye ngugi atarate baigo abakora konyoro musubati ochote bangana ki omwana one buna Nairobi ari bina to deal na Nairobi. Yes. Omondo te omwana one na bwenta kana DSTV. Yes. Omwana one na bwenta kana recreation na weekend iga acheza na bana bande. Wono kwanyora ngama jukumu yara mange omusacho twara stress yo engenda sokora kende kwarire ebinde ibono nonye chikoti nyuma ngugi atarate baigo kurigere barenge bataracha kotebangana ki genda no mwana guseka chibesa gete chikebi ne bikabe binge ikabe binge kurigere bangana ki igente kenyare kane kwarire aso mondo ne chibesa konyora ekene gento kere reasonable konyora mondo terenga boikwa kano omokori gasi wakana senkobera o akane school fees or NHIF kwali na kimo swati rende nkiago kora kwanyora muswati igasi ya no bona singa janyoro to mwana bona kanyoro muntoko okomutumira kirigento oragere oro hira na ugete ugete 9 months na imugita na bona ite bwende be ticket yo kanyoro chibesa kora so musacha riswa ni mwaboni ngana ki bona neche eba onechi kuonchoka Chokinga bono musubati nere ero toma kende guchi asumuga kenyero muga ekero muga kare abata studio mwana eba ona be wonchoka nande ba wonchoka ige yes ina te bangana ki abarali eba goncha ba chuti aba ni ngumu kidogo for me ba ndite yachimontuka shiwali ne kibono ngochaka komatena mbeli mpaka kachibesa chigende na kingo nye matamba kachibesa chigende 07 account na bekira elietari ya walisoma ai ngumu kidogo eba ona be wonchoka nando konye maete amakama ekoti chigo cherigire libinte bingi sana barorire umufano monene ari kurwa totebangana ki ayo no muntu okore gasi kuruka chinse awao barorire umusacho uko nwariga gusi angokora ari ngokora iki
ngokorari gasi lakini gasi na bakonyara go sustain umwana warari kera iriro umwana oyo urochibona ai kero to be available umwana no mwana ategeta ikyo muiboria ange anyora a develop psychologically warari parental love fatherly love and motherly love at the same time nande ine obwene bu umwana that's one of the rights umwana abwende kutwana warari kero konya kuruka igae udige to musacha yako no umwana na obwende ko gotoma tari gotoma keregendo warari amo contribute responsibility wenda ko ba equal unless naro konyora chibesa chiri igoro mateka konyora konyora chiri chinyinge mono te ko ba equal oina maka men kolgire ngana ki ngaki mapata gari warari igobone baona begonchuka lakini tari automatic lakini umuntu nadhani umusubati ga aise ko gotomera no 200 goikense yonsi emanye maana no takense chikumenyana gwa no ta igono anje ya ense emanyenga ensemanyenga yaya omusacha machako taba ngantumbere igota tari gochako jari ngose amanyire go ikira ensinyo now ekere yarule to kuligereri giga okubari tukolia tukuligereri sana interest y'umwana oyo tuonchoka ne twaligeri na kikero chibanchi chigonchoka gusenchi gonchoka togotigana nayo toira nega iga koti ekero yaruliri na umwana oyo tigabono aira ne ase umugaka abuna bate bigulende bayigule bya chengire kabisa jubilations all over baba tebire boniga ntori gochandika bono konya gutuma child support mwana bononyo kumutagete komonyara you come to mwana nyomba gari nayo tomekende onde bwensi nayo moke from the street usikone mwatiganire useno warenge anywhere there nache nonya oli otabwati inaki inkiego chikoligereria umuntu ayo custody umwana mwaka yo custody umwana oyo nachikonde bwensi umulebi ncheraga ali umuntu tabwati anything inkiba koligereri mbaka ichikoikirana na kero umuntu umugako yongo cyari ko ba granted okwe this custody ekineke muna kinachire nkebe ticket ya musacho onde bwensi oli otanyare kurendo umwana ugicheranya orito umwana igo kuichanya orito umwana umata watanga tali kero mundu rabakonya oro umwana but they can't takes a lot igo to be a responsible dad uko yuna buna nje bana mtsikete tata sana omuntu olendete sana warari oyibona is a father lakini nare igazi ya no konyora lakini goika abuta maitikeni arakore umuntu buno oyuta nabakwenda kotini kada kwenda kotini ya kotini kurigererie ngoswe ore gendo ngana ukotiana ya affidavit na ki okonyora okonyora konga kikore igo exactly account yabo kabisa okonyora konga kikore nane ngorigere bano muleviore maki social life yagere warari nke kokokora umaita abantu bane mbari okonyora puno musubati okonyora batengana ki umusacho oyo agochoreta abasabati abangi sana nyo ikene ndeke baso mwana igo aso kina ku mwana ibintu mbire kote guchikorigererie binge taringa nonye no konyora gwika assess environment yo mwana warire nage tabanga justice ngugi atabetanga ki egente ke ya 10 years doctrine geri guchikoru opi warire lakini ngeri guchikobanga automatically umwana inse myaka kianda auchugana no musubati umusacha nabako iro mwana oyo lakini after ba assess iri bari na ki oyo arano omuntu abanyari kurendo umwana aranyari gukini umwana now umongina bwate amapata yarense osetayo ebibarwa gukora you can see chinyeni yako kenyiga abo ebibarwa to hand to mouth now umugako oyo omwe banyomanete nere baga inawe baga separate n'umuntu likire nari kiregasi lakini bono is not any responsible umongina nero bwata abana aba now ekoti yero ne guarantee usine grant umugako yabana aba since that mamu mwabata kunyara kure izi atakunyara none bese yokwira umwana narwara boniga kende ke mabere takumwikinya gitari nandi kuri cyumugako is so hard na kiyo eguchi yabo omaete koti kere mogote ba responsibilities ekoti kere kurwe order ritangani onya turi gochi kubwati order iri egota nga ekoba contempt contempt of court yeminete kanga kere gwachire kinyume no otamuko gwe koti nabo gusibwa warorira bono musacha nkorigereri gware nakinata nga nakitari okonyora gweka abera nyora ngokonyora kwa gukuri igoro lakini psychological development y'umwana irabembe warorire ekoti kere yarigiri all circumstances ya debere nga mayene musubati ono yakonyora hand to mouth na bakonyara kwa oburendi obuya y'umwana umusacha nabagotebigwa o contribute bona igwatebanga osino kurwara akurwe NHIF warore obeke cover yo mwana gakorware NHIF ya soime asita soime once ba contribute ba kore kurendego bono this type of contribution
ekobangana ki umusacha nkiarure umusacha nkiakonyora warire kere onya mapato umusacha arigoro teko ba 50-50 okay warire umusacha mapato umusacha arigoro igo umusacha wika contribute more na ande kero monta wata physical custody kero montara no mwana ko tingori na ki ine responsibility re igoro warire ayonye gasi yago no korugwe ke korike check lakini oyo nero yani go kinyo mwana oyo is very very expensive more than money igo liberera lyanyo ro mwana botuko ari korara because mwana oyo na ga netie diet yengia na ga netie clothing na ga netie kogende school at the same time in as much as ingwa kana school fees eli mwana oyo na takiro bulendi boisa ine ga kwende school na koirana so like it takes a lot okonyoranga nebo muntu olika gutuma chibesa there's those things abwento kokoraki umwiburi oyiga nera abwento go chip in kokonya maybe enye no musubati oyigolenge no mwana gosenya no mugako oyigo korete ki olenge no mwana that's why twatebanga umwana na atagete parental love na atagete motherly love at the same time na fatherly love. Okay, there is this cases ekoti ime mongino chire koti gusikonye no mugako bwata bana mongino chire koti ekina gieti mongino oirwe custody abana kwarora kegechikesi nyingi kabisa agali mpaka chikabe ku news all over abana bangire ise kabisa bangire kabisa bakolere koti ngima bakolera lakini judge ero ukolera tabire umongina koreki aigwe custody abana ende nabana. Now in that case what happens? Koti judge yakire nyundeli yae akolere yana chirekina abana agaiga ebatarete ise ngukura bale kabisa baende na ise ngina agaiga gutebana akubangusa jukoti imempea order kesi bune kyo what happens aleki ekine kyo bwata sana studio mwana na beko banonye asomuntu tari omuibori warari testamentary omuntu tari omuibori onyara gusino no mwirigete gusino one squeeze na bako no institution yego oborendi bo mwana lakini oborendi obwo ikabotu aboru a consent go montaru a consent yae omuibori nonye no mwana na wento consent yae lakini asiri chiko maite omwana angale tocha katwa na ki omwana ningo omwana omuntu orinze myaka 18 Rijigiri otangana ki omwana tabu ati bobui bokuru ngaya banta ko be na gotebana final verdict tabu ati igo lakini ase custody omwana na bwente kuigwekana warare omwana na bwente otangana ki ngaya gochi lakini kere kotia gotega ranki omwana inki sababu yako gerako atanga yate gochi omwana wa ko na premende ko gerana ki atete ko gendaga setata okora tatu babekere tega chips marago bakaragira nengo ko bakaigota baretire gochi igota my best interest omwana maite na bara arata ko na ise tama isingi kire kiazari ora sinje na premende kire gento ikoti nyumeta rata bangana ki ayegenda na tata usagenda na mama ikoti ne bwente kore assessment yae erangana ki asabanta babere ngore no kubwa gukorenda na gukini umwana oyo buya warari banya abana bakorera mwana batanga yaya bakuru reasons nande koti ya ruro gochika kwae nabo ndobwata means ndobwata chinchera uranyara kogenda koti onyara richikiri nyara gonchoro wangena hima choma tegerere kirale go kabisa lakini nde ekere wika maybe umusubati ochiro tigira bana maiga bareba bakembara orora baki kabisa nonye no mwana utarachaka nonye no kwana mutiga maiga at the end of the day agenda aligereliga amanye gocha kwirana baadaye maybe 7 years later aira na tebena ni custody abana tegitana ndaegwe is eke baka chijirani chieso ina nigati tebena yayo mugako yukindiri abana ere kweka abana balero mugaka then why could eko guarantee muga mungino yoko ira abana onye ochiro sirira lapo ira na miaka 7 acha nanda demand ya bana koti na tageta bana ba ya te como enyo batigeta maiga willing oyo muntu oyo bona mate no na imo judge ore uri muntu itatari muntu mbiya sabana no muntu tamete bona gocha kwira na ki bana ba gentry igaro che muga ko bintu byamo bwatire ni como bwata na my friend koti abana bononye konye ko gutumeka igoro obikorigenta kwa bintu bya smile mafuta tayo mugakisimi mugakwakisimi ntango kwa no mwana kwa mutabi mwana mutai mafuta toraragira mafuta tayo njini uranginire rigori mugaka mutai mafuta tayo gwanya gutume besa bagakabachira abana ngoira barabana bamangana gucyara ko twachandi amachugerere na bago mutegereria kisi FM ekero togende tega kabisa ndo chitaika chiachi tingumanya gaiga ama buri aino
no narali arachikoba ime yenka ne yomogusi ase ngochi goswatore igari ase chisime elinde tobwa tumanye korana ki SVP aye liboli lya ondiriri inaki igari okoboli kwao ime ye studio onkoroki egati yebinto binde binge okoba igaiga ntubwate omo advocate nabo igo omorokia bweri chiko yura chiko toerera eye maseyemo airaniri abirata toiga tutarakora ase lituko lya lero lakini rende igentege to koraka custody omwana negentege komusana wikaga igabono bachikoligereria igoboni gabagaka kero kendi skogari konya kwararire koti atebire you can be guaranteed from 9 years go chance tali onde bwenzi onda batali no mwana ona nakale burari bugirango I want my child nale nonya 3 years omwe nkorarigire libale tali no ole gabo you don't even have any income otageto mwana na omwewe yerachi koba egento egekongu kebisa nande eboniga kero twenge kuligereriga chi right kadote chumwana uyo mwana takire kogende skuru anene mono igana takire konyora good health ekero tukuligana alia ekero okuligereriga omwa Jonathan ekera bayibuli chirango si chikoba ane mono kikego cha affect abana umaete na natebali chikuligeri society nonya kero gukina ngotebura na ki onye rio mana rire nyomba umwana tabwe umanya because umwana ngo bara affected onye ore no ine divorce kera abantu batiganire abana ngo baba affected sana nagiye kugara mara nyingi maite mnanje ngo somiri chiko onye ore ngendo kere ku feminism ya batabanga abantu abange babere chi feminist which is in school of thought batanga bare warura se marriages si abunekire barade nabono bachaka kotete abasubat barade ngabasacha mbosa basacha bakonyara gose bararo musubati mbosa barade igo any marriage ya abunekire ngo affectire umwana in one way or another either financially gose mentally habuya kabisa iga kadotumete michana egaznera Kevin Rumba gotebanga konyora twakoru vitenga uchumi child upkeep konyora banyari lakini mbona nkumeti na ngura beke Kevin Rumba child upkeep Kevin Rumba tabati ndo kumwira maybe kama na US ko ye wedlock nabo kubeka umugako yo nache adimandi omwe mwana we na aja ko na kuire koti yago tebya te custody mwana we umaete child custody teri tegemeti enyuomo si lazima mari nabo konyorie girlfriend ya mwana gari usibaye bagoro ka mistake I wonder this thing it's not a mistake a child is not a mistake don't call your child a mistake ngana ki kodigere na nada baba si ba kodigere una abantu chi individuals lazima ebe yase te we tinga gosenga gose mukanyoma na alafu yakabuneka na ki mukanyoro umwana best interest no umwana best interest umwana benje na manyore ti bono ti sitaweza kumuoa ndagete umwana nabe guaranteed custody na ba kwa custody na nada ngana ki custody umwana kere atire custody te oire physical obere no umwana umusubate na what rights nere yo gocha gotarero umwana gose abana kogendororo obera no musubate yo tutebene weekend gose ne week gose ne holiday ore na wako igwanana abeko bera any custody kera sinye umwana can they do what we call parental agreement? Yes parental agreement nero responsibility parental agreement teri richikondi ndira teri kiringana ki nebwente koba enjiragete or lakini abune amangana ba akokorekana in practice yakoba advice tinga mutware parental agreement mwamanya kubeka insemwa beka chi rules chaino mwada wana ki ayogo provide ayo koreke kirego chi roles kero mundaweke chi rules ya parental agreement actually ekona kiko nyono egente kenene sana okoba advice otware ekire yere go by the way again to kirega giachete kigaitwa na umwana boniga if you are fathered umwana gali kwa nyoliro umwana you have to take care of your responsibility umwana inoyo na boko mushugulikira bono omonto gaiga onyoliri umwana isiko gali
umusubati yanyori umwana unyomirira umusacho mungao ibata betena onye kwanyori umwana inoyo DNA yao yabo ushugulikira umwana oyo bona gasanyo mire gari buna oyo musacha no nyare ko toma upkeep yo mwana uri asaka nyomire use uri anyo mugari ga bana orageri ngina orageri umwana ngina no mugakori yes umwana uwo nyako umwana nandonyora nande onyorera abana bandi usempatata ya no uri ukora shugulikira egende kabasongo bagakora bya sana bagoruka co-parenting yes kwarorira umaete totebe twanyorira umwana yes gwachire buna gwachire nanyo mirwanga kere nanyorira umwana naye ndinga nagosibire twese kunyoma so kunyoma yes kwarorira abako ndo nyoma lakini umwana uri bado noyone nande richiko rigoteba ninche mwenda gotekera umwana uri tari umusacho uri kwarorira lakini abarende umusubati neta abaje gutumia umusacho uri ate kore no musacho mungao ana kinachire no mwana ozo na ande no mwana ogo ndo tamena twese family mwana ona alitaku alendire kabere eiza kabanga kwanyobire no molevi ose kwanyobire no muntu utarochi bunarochi ekoti nabe kongo mwana uri lakini unyonya nachira so muntu onyo muntu waze bitokira there is this guy yotebanga ere enyonyole ti muntu umwana gose nyonyomira umusubati ubwato umwana tera nyomira umusubati wiko ubwato umwana enyo musacho liso umwana ogatete korro umwana uri yes litukagocha kuyo umwana oyu omwakire simyo motebya endo ngochanda abukorro umwana one no musubati oyo make sure ngo musacho yo manyire nga iso umwana uri ngokora ariki ngochare otokorre lindo manyanga ayu umwana oyo akorete ki akare chinsa isamu oyi ne chinsa akokora ki akomoirani how is that oko inform the other party yes ngotakire tebo yandinga nakigwa na mama ndoko nyara abantu bakuiba una karoma ete buna to abana ngo ibo bari ngebayiwe okogenda kwaranga yako chiesa izikuru okogenda kwarari lakini yere kwenda kwa inform whatever yori na kingo charando mwana litukogete muira sama tukogete muiranie kwarari na bere igo teba ngo gocha koibo mwana koiranie asante sana bache bategere gati kumena kero to gende to kuligereria ya kabisa chisi mitwale konyora iga ibere isato eri to ligereri na kiga iga to konyora amaswali maitena ligari 0706181822 akiri namba yabagakaga maitabono nabuhe betete kabisa abangi no maite barabu obviously lazima tu complain cause yes nginchu konyoro maite ngoboko le time gwata bana ki mabera heli yes kwaboka nombo tukogati gwata umwana atete kuri chips mwana oyo siriende kokukura teribu yanatakire kwana nyagitari we need a taxi and all that okay. You see right away okay ye namba yene yabange na 0796988630 ine namba yabange na mwancho matekera kesi migo chavega ene kubwata iboli rinde lyonsi onyale kuboli mwakili no alegeiga anyale kuba kago kwerra bwe sana sechi kitsigarite turabwata chisi elito maipe na enka yomugu hello Kisi FM hello ya company ye kana ngwezo ndanga nkora hello Kisi FM narikuriga umwana onekero ale bwone nande nanjiro agende asingi nara sogeta nao atikoba kwani okay irole lake liswali elio asante sana network ya linga insake kulinde kirango toraswa right away enka yomo gusi hello Kisi FM hello yes okay to kuna monta aba ngwa kawa na babo lakini batali ababo mu kwanya ababo namaka bako bekere una ba kalikiba zakinya mono ko naba naba okay asante sana mwakini kwera neliale ekero ko ngaindelia bana bao ane bali ba malo elinde kwanya leo hello Kisi FM yes oyo mwana ngo ni evento igo nalho hello yes kuiwete ipo kweti ga enka yomo gusi hello okay sir yes network Kigo chanda sana kama yes
Iambo liga. Yes. Omwari muto wako ina mukungu tabeshi baga. Agala jeda agati. And then mwana Yes. Aso muzingi. Tengo mana. Ina tawa tena mwana kunayo. Igara wako monenta matu kachini. Igara jo kuliga. Yes. Njibata tsali ngakana mukungu atiro musacho mwana permanent. Okay. Mbanya ko chenjaniga na achira komora amutigere pia ndaibe. Etiagara so musacho bumusi. Oyo tayo mare ibunate bananje to mwana. Mwana bumusi ni to mwana ge ko mwana bumusi ya ko wenda mwana ko ko toro yirize. Njibata tsali ko musa mwana oyo ni raize. Morono tam. Okay, asante sana. Enkayo mogusi hello. Hello. Hello Kiss FM. Ni mbai gwete muna mwo changia no munya gitari oyo. Mo wakili. Munya gitari oyo na muibule muna mwa kwandika komo. Yes. Bano injiri swa ndari kora mubuli. Ndari kora mubuli ni swa yuri moiga. Komo kwandira marriage. Yes. Bano marriage aiga sebata bayo metu aliso montayo mira akabera bwo mugaka gakwa erenga kyako ba no mugaka kikulinda bana bo. Okay, asante sana. Enkayo mogusi hello. Hello KCFM. No. Yes. Gua kira kafe konde ge teme ko sakura. Yes. Egento nari ko bori gari na bana mo ka teba ngamba bwatera itiba bwatingi na bachikomo kwani kibare bwone. Bagende bwombo gako mungao okasaka nyomete ngina bari bwona ninga mini ngambo ya barare. Okay. Now, asante sana. Enkayo mogusi hello. Hello Kadoti. Yes. Stacy. So kweta katamba kunyange roma wadira. Yes. Mchada no muyera kini bono mturi ko bayi kisi mitego kana ya vya to ko uno utaberia. Bono mturi ko gumonto kwana katika ya kinisa nirgereria abo. Aso mchada ba? Yes. Egendo nare ko bori ngai bono era to fanga mtu anarto mwana moswada to mwana. Ganinda gena ngachi komaro mo dekine kinda mai. Okay. Asante sana, asante sana. Ekero igega tokubutura iga maswali twara ligireiri abira tatu iga koina toritiga turanyora mangana mayasinchira ni yobwenge tumanye kuirana iga tutumie chitaika isano iga kuiraniria maswali ayo elinde tumanye kubuturira igabo yenero inkaniyo mugusio mwancho mutegereri no omurigereria okisi FM turairana aga konyora mangana mayasinchira ni yobwenge morobe negeti chore ogende tasembe ambassador Tracy Queen of Sports otebiga iga muchikolo miruka mama yo kama kawaida ndio ishtagi Shell Kadot ka Dimple omwana chidimple wego ntori no mageni meya studio advocate Jonathan uyogende togotoira ye maseyemo atango banyako ni kirwanda nesungete ireko sababu muziki mwazo no koyo bonyakoni sababu muziki mwazo no koyo bonyakoni mogotera toito na twaku no bore masibure mogotera toito na twaku no bore masibure amanyinga nyangira bazuba tibamanye tikuya amanyinga nyangira bazuba tibamanye tikuya ebiti na byabanyarire mekeri abanyometwe ebiti na byabanyarire mekeri abanyometwe indoji osembuya bamenyete nabangena byara indoji osembuya bamenyete nabangena byara bitine bibyagera abana baizeki bacandire bitine bibyagera abana baizeki bacandire sukunere rigo nago zarwa pira wanja kwabo sukunere rigo nago zarwa pira wanja kwabo kurarambo tukona go turwa mapema sibare kurarambo tukona go turwa mapema sibare nogo toma toma buna somba romba candire nogo toma toma buna basora romba candire enanti omweri diva mumbwa zisiche ningoke enanti omweri diva mumbwa zisiche ningoke aduri zitonya kuikabana baisiki bakonywe aduri zitonya kuikabana baisiki bakonywe kubaigirira serio ngeri momba nyoro sibure kubaigirira serio
ngomba nyoro musibure omoyo tokaza baisiki basomekirage omoyo tokaza baisiki bakomekirage Aroni sisa keboyo mugumo narubi anniversary ta wase company ya Kenya Reni Suarez omwesimi wanjilio benga getari embakasi aria akikweta kwa Mwanja muri tuziri oburiri bwabange naba Mwanja muri tuziri oburiri bwabange naba Ibakuna kurama mukaba murabu saigo Ibakuna kurama mukaba murabu saigo Keranyore tabasika bange kuyunya bisagane Keranyore tabasika bange kuyunya bisagane Igakonyora bamura bange kuyunya baisya Igakonyora bamura bange kuyunya baisya Iruka jikopima upepo elioneri teba Iruka te bana konyora mwana elioneri teba Unabange nabaguzi nabo barirete igo Unabange nabaguzi nabo barirete igo Eto iguana to berie bari beta beye mundo Eto iguana to berie bari beta beye mundo Unago siomyo moche otere ro simburiye Unago siomyo moche otere ro simburiye Nenkinya bisagane ninki karojenseye Nenkinya basagane ninki karojenseye Nenkinya baisye ninki karojenseye Nenkinya baisye ninki karojenseye Baka injerite ba ninki karojenseye Baka injerite ba ninki karojenseye Uzimbanga iniye banjita byabazikoro iboro Uzimbanga iniye banjita byabazikoro iboro Bamanye umwana n'umwana ko bataragerione Bamanye umwana n'umwana ko bataragerione Ari ni misogera bayabangina abagono mugaka misoyo mwega matangi kero karya Nibitari bitinangu tusia kinyumba chaino Nibitari bitinangu tusia kinyumba chaino Elio mana liko ba mojake gutamira mino Elio mana liko ba mojake gutamira mino Unazagerogera inyuma ya ino ya sareka Unazagerogera inyuma ya ino ya sareka Unazagerogera inyuma ya ino ya sareka Iratuka mino mwezi nigo muraba mwamuti Iratuka mino mwezi nigo muraba mwamuti Abayiburi nejisukuru bose nechikonyepi Abayiburi nejisukuru bose nechikonyepi Umwana manako buru mochi yoro murabuse Umwana manako iburu mochi yoro murabuse Uzatuku mumwamu na mino murabarabuse Uzatuku mumwamu na mino murabarabuse Inunda toke bitega roreri rweno rutabwati Inunda toke bitega roreri rweno rutabwati Obwengera rindi buratuka iyi Obwengera rindi buratuka Ndugu no chobu mukindagira yuka nimbirike Ndugu no chobu mukindagira yuka nimbirike Umwana no mwana gicha some no bunda kwaniba Umwana no mwana gicha some no bunda kwaniba Imwana kurura umuzaji umurabuga konyoma mukungu mumwamuti Imwana kurura umuzaji umurabuga konyoma mukungu mumwamuti Imwana kurura umuzaji umumwamuga konyoma mukungu murabuse Imwana kurura umuzaji umumwamuga konyoma mukungu murabuse Imwana kurura umuzaji umungaininga konyoma mukungu muriripi Imwana kurura umuzaji umuririga konyoma mukungu mungainipi Kabangi nakuramyarya Abangi nakuramyarya Umwana n'umwana Najebekerentane Bagakamura umbya Iyo umwana n'umwana Umwana n'umwana Umwana n'umwana Ye, abana babunya koni ya ye Makambu Davis Ngale Dadi Lisa Vita Opero Ake pesi yima bana kuikwera Woka Ya ye Nazora Fred Nyachayo Mayu Chinese Pambo Kuruma kwa kukuwa Chikuma chao chiagari waka ambe miaka 10 Abangina
abangena igo mwebwatukire pi wani omong'ina orio ochagete ebiti na ebibio biogochaja mukaba muraga akwete imwana inu kubitiga gose mukaba muraba baino inki bakori babarina mubachagetiga kaki baito abaiseke babiri erendia kanyora abaiseke babiri yera bagakinya bisagane gose kanyora ebimura bitatu gose bine yera abanyabaisia baito baminto kamenyo mwako yomo ndiyera arema mwamurukariteba kwani alia sisi piria sara tabete miaka 90 atabwati umwana nonya Ibrahim were na mozereti abangena muguzari kogenka amuka abamuraba inu na baserio basubati abo abagomba bamito akwirana na inu yani abangena timuguzuka na muzuka na igomotakete musegeta abana abo inu banyore ebisike bakakaza konyorera kamurumuruke isokwete usebanyore ibimuri bakakaza konyorera amaiseke ase muruge bamukuwe mino kwete aje kukuwe amito umwana no mwana na koreto mukungu umunyabeti nganda yaje ana babunya koni songa no timugirango barabu mana kuigwera akegite kyabantu bamana kugo no tore osigeze ikora bunya koni yaba maturu ebo basigararia Nairobi kokokora bunya koni yaitabira soko konya kwao iribati osoro mwamba chama netera mbauti Egeticha FM osaki igoro Joseph Ogaki umwana Peter anenga kerenyo sine driveria ajame simpo kaya muire yaje Yasaere na barende Uchunyora baziki bukaye Yasaere na barende Uchunyora baziki bukaye Yasaere na barende Uchunyora bamura bukaye Yasaere na barende buja kabisa gaiga umancho mategereri chitaikana chiro chigenderete goiteka kabisa ntwatebaga nkwire na tole toborie toiraneria amaswali yali abera atatoiga ali aborigwa ase gipindi kiri gitangani tutarachikobutoka oko bachinsa na chiro chio cha chire mategereri nabo igomorigereria o Kisi FM kero togenderete chingaki buna echiga buyamono no kwenekeria libaga liabene buna nigo torachi kurigereriaga koiraneria emechando iga naria nere emenge by the way Jonathan kero tokurigera maswali ga naburigwa bateba in case ya visitation mugakota ona buna incho mugako mugusi ngwanjira umwana ona abana singe nagasogete abana bane baendo muchioyu nimanya mbiye bakare buya barachi ko bera gali korrangina yani that's the things kwanza anemano bani kukwirana injomo usi pinkoga ni mwana onali anda sumu sajonde nangi na bachikorora yes manyinga tagwaka buya in that case how is it happen igendo abantu bana ntikoteba sana yes na kegusin keribo yes kwarore kemira gitu keribo richi keriko taba ngonye kemira kekogenda mamincha yobo ene bwo mwana ikemire kubona goika gyangamizo okay omwana gesire kwarore igento gekorigere kana ki omwana obuya bwo mwana bitangane tokorigere mono tali bimira bya osekene gya obuya bwo mwana ebimira mbire byanchire to bikora to obuya bwo mwana lakini onye kemira kegenda mamincha yobuya bwo mwana tikoti njiri kwanjira bintu bunebi kwarore okay naboigo narobolina naki in case boniga kadot umuntu agochokota ibino mwana onoyo goika omurende goika support mwana onoyo kabisa bakandi bata aho kobetereri nande omoyo bara dora muno gotoko koko bugeka kerogende omwana onange nja gotara bitege naya gwete no mugakoyo tebe na mwana oyo nabura nyore tari oyo naki in case nande kiro nande tokwena mega kiga nkwira echi cases cia gokorera abana DNA checho uko chikokuru mwana kwanyora bono naliyo oyo itapi asa abana batano ayo mana royo go bana isiko baru bona chikese chie bakaka bate ibina kinonya support ye bona tuobo irokoba mongina ako bufusi mwana oyo kumbe mwana taliyo nakiko chikiabe kesunike omaete o sad reality yes obuye boro bube bona naki abantu abange ebakore nabana batali ababa barore batanga abasubati nabo maete ngo iso omusubati nero komanya iso mwana bari ko abarinde squeeze batakira ko confused tira abana nyora batatu banega
Igo. Como ni go taba. Bueno. Wasibati mbama. Ba chakira ko confused tise nje banta barabange bona. Oh, musibati bona mpaka tari ko manyanga ngayanya ora mwana oyo. Ko kiri calendar te banga ritu keri. Kaumerana na Jonathan Jumamosi. Jumatatu nani waleta wiza. Porque sabu enoko Kalebu na mumereta Jumanne. Igo. Kago taka ko bwata ni. Kwere te ko. Ono musibati opi moli Jonathan wiza te wiza bwata chiba. Wiza na bwata bintu bikeng. Umwana noyo. Sadi real tuiza tama. Umwana ga konyoruga amate biyo ne yago. Taro umwana chinjara chia magoro ramna chiko bweke. Igo. One ndo yako bangana ki keramo ko enda kotini. Ege tangani. Keramo ko ngusana na igore ye patana ti omwana. Keramo ko ege tangani keramo ko enda kotini. Mo gwenda konyora responsibility ya bana. Montanyora equal responsibility. Lakini keramo ngusana no chire. Ege tangani ke konyara go sansoru. DNA. Yo kaiga. Kwarari. Patara agenda responsibility. Kino yotara chaka ko gamba. Igo. Mtuna masakara. Igo. Masakara DNA go kitara. 99.9%. Igo. Sawa. Ero mate jana ko bandre. Ya enda ko bandre. Yunto chia. Oh no. Kere achigo. Mate ko abi kere wiza. Bana kwanya rankale umwana no yokale. Umwana no yokale. Wiza na bakosiba. Denga iko ngakane nganjira kwangirire koti kama ngana kwankalire iko ngakane mwana utali oyo nangakibona abako kozoro mwana. Okay. Nande kere kuchikoba igo kuchibono na iko still mwana oyo maete nende kwasoereire wiza bado mwana utaranyora ise. What happens? Most of aba subati abange bakwangira DNA. Okay, una oiro mwana DNA. Anya tote como le tukuachana ukiapa tukuachana mwana uyu mwana odiene eseki nakyo which you meant to torture someone nande ndikubono yako kinamanya kwa mwire isana mwire tediene imagine ege ndikubono yego iraneri swali nde kwa boli swali mutegeri ya boli nga yabeire bona yikire umusacha naro wanchire kurenda umwana kwarire abanya wikagaruke Trochi bwanchire ngole naro umwana onyori okay okonyorire bona bona incho musubati ibwate gusina umwana oyo mugose babere tinda nyumu ante biya kadote baba na rimbiore twenda guchigiga ngole ki tochake ubugima sikirega Raro mbiore tigatanda tochake ubugima uno musacha no mukungu tuachire nere tuachakire ubugima bati oikera twabere gusina umwaka oyo mo ekerna monyoreire umwana nanyore bona umwana oyo uri amaete na maene oyo ganyora karibuone kwarorire oika onchoka otwara partiality otaka go treat oyo yebuye kubwa baiga na atse oika ora umwana oyo still no chaya kunyo bikombe birenga akakara gakunya kombe nusu ne wita bigs ama bere ne wita bigs so like otaka kusumbu gochanda abana baiga sometimes oika mpaka nonyote yumo spatinga irania bana base kwa korta kwa ruseti ande kene ndiye kore kana sana kunyora umuntu abatayira ni abana base kwa ruseti bana kengirigisa kugeito barorire gisa kugeito ngeli ngeli mbali ko yusku bueno lichigerio tanga once wachakire kurenda umwana kwa take that responsibility bona nayo bwate responsibility chokurenda umwana oyo tutabe chinjira chino konyora iseta iyo osirire omwana otubwe ndi mu mistreet agara ko korabo rijiko na wali ko bwatigu onyore kwaso irabe kwarire nkwa mwete kumuira nkwa manyete na bwata bana oina no genda gari street ya bosungu onyore umwana ocha kumurenda toko tenga bano muirani umwana okere kwa moretete kwa asama bokago kwa mwete ko take that responsibility unless kwa wirupi you it responsibility and the rights you mwana you they were assumed the day kwa mwirete igo wono kwa mwirire isiyo borendi bwago bona wenda como provided unless bono yabire kwa sinyirupi situation yende nerega omusubati basubati abanga okonyore sebike niga kubisata bwati mwana ogenda unyom ekera miru otabera tali tabwati mwana ekera chire gari onyomiru obeire gikagetali obera orra maena na misiri mwana one oamwa koreto mwana uri omusacha oyarakana umwana oyo
what happened nabuate obwene ukole kwere ndokukana umwana uri kabisa umaete enyomo nabenga e contract ngoko igwanana warorire e contract yete bwenga ikadi nero bisete SMS ngwenda mwenda chikadi bring card warorire kere nangana ki no ne chira chirimo kurenga na gwanchire bunore warorire igo torande bikibori kiore igo agwanchira ebiye kere gwachire no mwana omongao bona chi out kamuchire possible chirebe yes either itangani ngango mwana na igwanchira na ngiro mwana ira nese so abo maumino uzaga ndandonzi usekabere onye kwangire pi kwangire mwana wikatika na inche totigane enyome yere okay ngana makongo eriyo mweli ogaiga asobwa ngomana Jonathan akiro kuligeri bateba na omuntu nyomiru umusacho yokule uchirande umusacho yo nachikota ibuguna rights yo iro mwana oyo lendo mwabana aba Wanya umwanchire analytical neligota bana biological fathers nabo bakulinda bana babo nche namaleta na bana bae lakini nche tatanyorera bana abo bande ndenda bana arafu ababande balenduke endangu se selira bansali sakale kama nekitwale berekero kwanze ngombe kwachire chiro kwa gurire ngombe yenda na ngoli eli tigote me ngombe yo kaiga gotigete chingoli mae erachakale ne kuminyoke tambo ke para go chialie kole kore igo Asante sana. I think my Jonathan eki nande kirokende ora tebi mategere liga nabo igo muligere ito anene moni iga ase orogongo ruwagusi no mono chikese sichikoba montekera koleto mwana kwanyoro onyomire no mwana okwanyomire no mwana onchekana ndo musacho nchiko wansa komatebi gusino nyene familia eri ase kwanyu umongi nanyu omukuchi otebi wo mukirentane bana bane birentane you know that name eri go chiria bana ndeli besana ba ebintu byachi byanchoka usinande ase abasubati bali kirokende bateto go take advantage igoro yoko liero mwana somogaga nabwate ebintu wekangoliere tato usinayo wakiri bona iga na eroro bien kuligira ya tena mboniga client kwanyora bitato chibes chasoi mwana tanarage nakyo advice ki okongera abategereri advice nda ya bategereri ne ringa litangani kuika bantu amanyanga chi obwene bwa bana yes mbosikiri sana na serikali kabisa kwa hiyo serikali ngotakere sana ku involve emanyanga ya ruro bulindi ochia sabana kwa hiyo onye kwerira omwana wachakire kurinda omwana na kumukinio mwana nabwate rights nabwato bwene bwaye tabwente atumike bosomba kuno bosomba tabwente health yae wekebe provided rights chiaye onye kwamwirire under your protection we coach provide kwa hiyo erinde egento kende bocha ngomba na bane kerenta ne gosenki no bwati right na ayo no musacha by the kwanza se bwe kerenta ne ndroro konyora bunale eri tuate baliri omwana omusubati akunyumu no mwana iruka kwanyora gusino mwana nyaruka tanganeti kago ikagalia sanyu omugochi omusacho yo chaka kutumeka omwana oyo iga kera go chikotemba maybe koboli omungino yo obwa ko kwana gose ko report tata itia sali nyume yiga asengencho omugako yiga nande kero kende ba matebi neki bado natumeka omwana italiyo it's not a biological daughter you see very related sexual offense ine ekepikira kenene asa maiso serikali yes warorire kera twari ko gambe gwatabanga sometimes okonyora abantu babatubuo lakini bona ayo no moiboli kwikurigereria omwana oyo ngaki umaita kotanga okorende nyomba otari muntu muya onya no muntu gochocha gasogo tumeka omwana yes otari muntu muya warorire bona kwikurigereria omwana ubugima bwo omwana na future yo omwana yes ne nyome yago ando nyochagire kutumeka omwana chances sara na betage ndre no kogendera kware gose bado bakakana ndatumeke yes eigo nanyo na konyori ulio ye bono nganere biological goikanera ikira kore amotumeke aya Kevin Rumba gotebaga iga akubuliri buli kwanyumira umusubati bwatu mwana muachire mwachakire e family gari but ye ikira kwachi gotema kulenda omwana okwanyoranga eli tandira tumekali kurukunga egoi yani Kevin Rumba liete lindiri yelende ngo mwana ochakire gusumbua mwana tali koigu egesa kweke omo sacho yigate benchi na temire gonchuru mwana oyo yiga kumukini lakini ndo zitakaliko koraki iga karegesa kweke kongo omo gako yiga amwate betate tikora mwana oyibo yegabo aira ni gusobo asarwete naki mara nyingi na nari lokanya oro montago tabanga mwana oyo kurusobo bali bantu baya Pero mwana wako bie no emure tutari gwetiskras warori twa motemire twajire kumusuma twa moncho ile tari konyarika wone ngento yakorekana naki
onyo ise karo yes kwarire ise na went to take responsibility yo mwana kwarire onye environment ya very hostile ise na went to take responsibility yo mwana lakini aye bunayo naye ubwato musubati yo ubwato mwana to bwenreti under what circumstances ko mistriti mwana oyo tora mistrit kwatemire komolendera lakini eroro musumbufu tari kohigo bano kwatemire gesa kwegeti konyara ire ni sobo wangira koigu is the same case mwana ukwari gocha kumanyora nere i adolescent stage kiri wale ndo mwana ulikuwa mutebereria umwana omurungia abana bonzi nonya gose ndeta yore uyo ndeta yore igo ekero bakire stage ego si bakwa so en town ni antu apareti sana asante sana ekero tu kodiraga bu mangana uyo mwana ndo chise cheche na tabanga ibinembiro ebinte ebinge sana konyora buna custody abanda batebire ngo ba advice banga sana ko tama kurwa zaba wakili iko mwakili yange ako echisemi ako rekina kimo kore binte biri baga nande nyoma nyangire karuo yakobetereri live and let life be by the way afadhali ogende kole omugima kobwa kwanda kole sanduki imesi iko kwe kumambi wakule live and let life be. Asante sana biamono asogwika chi studio chetu cha Kiss FM ngukwira ni nande biamono na umutegereri no mo ligeri to olio ikase litukoneria rero gaiga by the way kero gwasoirega gwika no nyamuiwe tengotera to yendo marago buri ndai na rokoro si ndai tipete ata usun batekara tu sumba korota ki igoto batebe tingu cha kwa sogeri ya mama ne chira ne otro chumata chira bangina no bona bangina bali na ubali ne chiredi chira ase omongi na mama okoko siboli obwogi oko ni chianga tara mbili mami siboli nyina bantu mama igayo naba basubati bako bana bara daraja mbili gali na kwandiri anti ane Jane na malikia to mboka malikia na kwandiri magoma onsi bono maite ko mama to ko asa mama bugirango we bame bugirango ba ko toruka agacha batomera maiga koru bugirango etago gali ekona exactly ekona yes okay kwa baira maiga na baira maiga bonzi anko yani chi Henry onya bategerete to bata bategerete na baira maiga chi sister chiane Susan ndugu yane Dennis kero monto na bakwani kabisa yeah asenaru bakwana bara wadango iko ara lipo kero ko igoro to chaka asenaru asenaru tako ibuye kwana asenaru akoro kwa Petronila Ngunjiri nere omwanchione okay na moira maiga kabisa wikirabu no to kubutorera gigo mancho mategereri ase engambe yeri tukuria rero no mageni to ase studio yenero Kiss FM chikurumiruka basi the stress mama yo ikiwa ndio hashtag nero mwana chidimple kadot so chiduka asa turanyo na boigo mogano wabakuru n'abakuru ntoni go maete monyo ganyerete kigima nkoira na turi na fiu Ebiti na byabanyarire mecheria banyu